Twĩthi twĩkwatha ĩũlũ wa ũkomana naku, yani nthĩnĩ wa road show yĩ mwanya, road show ya Athiani FM. Na nakwĩe kana kyathĩ kĩĩ kĩthĩwa redionĩ live, kĩthĩwa Facebook, na kĩthĩwa TV-nĩ na mpaka YouTube ya Athiani FM. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwĩthukĩĩsya, nĩnavika vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, vala ngwenda tũlike studio, titumwe, nenda ũkunĩkĩla va studio, nĩsĩ nĩthĩa atangasi meana ata, na nĩthĩa aũ, mena vyũ mwĩthukĩĩsya, kĩla mekwĩtha, kĩla ũtarajia, kana kĩla meũtarajia, methĩe mũthenyanĩ wa ũnĩ na mũthenyanĩ wa katano, matavye nĩ mwĩthukĩĩsya, we nĩ kyaũ kĩla ũkwata. Nĩona DJ Noma Noma nĩwe mĩtambonĩ. Kabisa. Ũtwaata? Ndũa nesa mũno vyũ. Wĩ mũseo vyũ? No, sie sirikali. At least nĩngwona nĩwĩkĩie mbete yekale ĩno ya. Mbete yu, at least na. Bawa liga kandu kawe. Nendai ũtavye mwĩthukĩĩsya na mwĩloeli wa Athiani FM. Nĩ kyaũ meũtarajia mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya road show ya Athiani FM mũthenyanĩ wa ũnĩ? Okay, mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ mũthenya special mũno vyũ. Tondũ nĩnthĩnĩte ya shabiki wa Athiani nĩ kana kuma nooka kũũ, ndyaĩso ĩtha nĩ na mwanya wa ũlika patrol. At least ũkomana na mashambiki tũkakethania. Nĩ wĩsĩ nesa kana tiambĩĩsya Scott, tiambĩĩsya va Scott ya Athiani FM, tiambĩĩsya va Matu, yes, ngalĩko sya Matu town, vu vo twĩtha tiamba ngoma ya mbee. Kuma vu twawĩsĩ twĩtha na ini, of course, twĩtha titana na ini. Kuma vu nĩthĩa su twĩsĩle ngalĩko sya Sofia. Kĩthimani, nĩthĩa su kũndũ kwetwa Kĩvandĩnĩ. Kavaa ĩ yonthe tũvĩtĩle Kumwala, ngalĩko sya Makuto na Masii, Kaani, nginya Kaseve, na kuma Kamasaku town. Ĩndĩ yu, ĩndĩ yu tĩkamba ũthũmũa, nĩtũ tĩkwĩthwa tũnoete. Nĩ kenda ĩndĩ yu tĩamũkĩe wa katano. Wa katano, route ya wa katano, yu tamĩmina, nĩ wĩoo. Yu ĩndĩ ĩla yĩtawa Athiani Night. Pau Semara Hotel, kĩnze kĩkũnwa myaki sya mbesa. Studio syonthe sya Athiani FM, ũmũnthĩ tũmũkũnĩte surprise. Tũthiũkĩte tũmanthĩte atangasi ala mekũũ mũthenya. Nĩtamwĩthĩa vaa, nĩona akwete kasimũ, ndĩmanya enda ata. Nenda ũtavya ũshambiki, mwĩthukĩĩsya. Nĩtawa Stan Mapupa Simba Mũnyambũ wa Ũkamba. Na nĩ ũkwona nĩkwete simũ ĩno nĩendee na ũmantha mashabiki ala tũũkomanĩa vaya Semara Hotels nĩ ngalĩko sya Masaku. Nĩnaĩ na best wakwa na timu Ũkamba. Nambĩa, ĩ combination ya aini mana tumeweza. Nũndũ ndũkũ expect stage ĩmwe ya Maima, Katombi na Vuusya. Kwoou twamba kũmatwaa, ũsu ti Vuusya. Tũmatonye a Maima, ũsu ti Kĩthungo. Alafu isyana mĩtoto ya Bazu mwenyewe. So I expect kana twĩthĩwa na syĩndũ nzeo vaa Semara Hotels. Na ti Semara Hotels kwambĩĩa ũnĩ, ũnĩ matukũ 8, twĩthiũka Machakos County yonthe. Na tũ expect kana nĩtũkwĩthĩwa na maũseo. Lilikana show ĩmwe ya Masaku twalikile showground na helicopter. Vai radio station yaalika showground na helicopter. Chopper. Kũthiũũsya nthĩnĩ wa studio sya Athiani FM, tũmanye atangasi ma Athiani FM. Nĩ kyaũ we mwĩthukĩĩsya na mwĩloeli makũmanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Na vaa nĩneethĩana na, ũũ nĩwe wĩtawa mwana pastor. Mwana pastor. Yeah. Wĩ mũseo? Mũseo vyũ. Wĩ mũseo vyũ? Kabisa. Pole, nũndũ no kanda ũtavĩti. Pole, yeah. Lakini nĩ surprise ya mwĩthukĩĩsya. Vaa mwĩ athokye kĩla saa. Kĩla ngalĩko. Lakini namwĩthĩa akwete Biblia, ndĩsĩ nĩ kũvoya kyathĩ ũvoya kana nĩ kyaũ. In fact, nĩendee na ũvoya kyathĩ kya road show ya Athiani. Ĩĩ. Nĩkwĩthwa mĩthenya ĩlĩ. Ti matukũ, nĩ matukũ 8. Ĩĩ. Kũvika matukũ 9. Ĩĩ. Yu nĩ kyaũ kĩla mwĩthukĩĩsye na mwĩloeli wa Athiani FM ũnĩ ũtarajia kũkwata kuma kũla kwĩ Athiani mũthenyanĩ wa ũnĩ? Nĩenda kwasya, ithyĩ ta Athiani FM, nĩtwĩyumĩtye vyũ kũkwatĩanĩa na mwĩthukĩĩsya witũ nthĩnĩ wa road show itũ ya kwambĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na ndekwĩa mwĩthukĩĩsya ekale eteelete maũseo. Nĩkwĩthwa nĩtũkĩte ground na mĩthĩnzĩo kĩvathũkanganyo. Na nĩenda kwasya kana nĩtũkwĩtha twĩ na makambuni angĩ matũkwete mbau, ala nĩ Universal Traders Sacco, ũsu nĩ vengi wa Mũkamba. Twĩ na Naivas Supermarket, twĩ na ASK, Agricultural Society of Kenya, twĩ na CN Electronics ĩla ĩ Machakos County. Kwoou nĩenda kwasya, ĩ sawa ĩndĩ. Na ĩndĩ tũikomania Semara Hotels matukũ 9 wĩoo nthĩnĩ wa Athiani Night. Kyathĩ kĩnene, tikiti kũna ĩla ĩtawa Global. Na kĩkethĩwa kĩ na, twĩ na aini akalĩ mũno vyũ, kwĩthĩwa na aini me nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nũndũ twĩthĩwa na mwini wĩtawa Vuusya Ungu, nĩtũkwĩthwa na Katombi, nĩtũkwĩthĩwa na mwini wĩtawa Maima. Kwoou na ĩndĩ nditavya mashabiki ala meũvika kana ĩndĩ Ngai e vamwe nenyu, na nũkũmũtongoesya nthĩnĩ. Na ũkamavoya toka. Na ngamavoya, by the way, katika stage ĩtambĩte kwambĩĩa, ngamba ũkũna mboya kalĩ mũno. Nthĩ. Kethĩwa mwĩthukĩĩsya, nĩngũtavya ĩsyĩtwa yaku, vai thĩna. Yes. So, nyie tinya netawa Kaslim. Ĩĩ, wa Athiani. Kaslim. Ona kaene na nene vangi. Maimangie. Ĩĩ, nĩ na Okay, nielewa kana Athiani FM yĩna kyathĩ kĩnene mũthenyanĩ wa ũnĩ. Yes, yes. Na wa katano. Nĩ kyaũ shambiki nĩ ũtarajia kuma kũla kwĩ Athiani FM? Ũtonya ũmatha weta, wĩ mũtangazi na to mathĩte syĩndũ mbingĩ. Tondũ twĩthĩtwe tũimatavya, ũnĩ twĩna road show ya matukũ elĩ, ũnĩ Thursday na Friday. Kĩlelo kĩnene nĩ kũkomana na kĩndũ kya mbee twamba ũkomana na ethukĩĩsya maitũ. Na nĩnĩsĩ mena mea maingĩ mũno ma kũkomana na atangasi ala mew'aa kũu maimatangasĩa, maimasomea maũvoo, reporters ala methaa maimaripotĩa kuma kũya ground. Nĩnĩsĩ mena mea maingĩ ma kũkomana na andũ asu. So, kĩndũ kya mbee twenda kwashua mwĩthukĩĩsya kana nũkakomana na atangasi ma Athiani FM. Of course, nĩtũkamaetea goodies, tuko na goodies mob. Tũkamaetea syĩndũ mbingĩ mũno. Yani tũkamapamba, tũkamapamba nĩ kana wĩse kwĩthĩa imekala o nesa, na imatw'ĩka brand ambassadors maitũ kũya mĩsyĩnĩ. So kwĩthĩa Paul, Mũkamba wendete ũtana mũno. Tũkamasũngĩthya, tũkamasũngĩthya mũno. Tũkamasũngĩthya na Vuusya Ungu. Na tũisyoka ĩngĩ tũtonye Maima. Pai, ũnĩ Thursday na Friday, pai yĩima tũkatiete ĩtonye. Yaani, ithyĩ tũvangĩthĩtye kĩla kĩndũ. Kwoou mamoke, ithyĩ tũvangĩthĩtye kĩla kĩndũ. Asante. Wakuje. Asante. Kyũkĩte mo. Kya vata we mwĩthukĩĩsye na mwĩloeli nĩ kwĩyumĩlya. Lilikana kana kyathĩ kĩĩ kĩthĩwa live va mĩtambonĩ ya Athiani FM, kĩthĩwa live nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Athiani FM hyphen Wasya Witũ Vinya Witũ, kĩthĩwa live nthĩnĩ wa TV stations, na kĩthĩwa live nthĩnĩ wa YouTube yitũ ya Athiani FM, ĩla nĩ Athiani. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Tĩthĩane. Mũkamba isye wendo wongelawa muutĩa nĩ kũthengeanĩa. Asyoka asya kw'oko kũna ũta, kũyonaw'a ĩsaani. Na tondũ ya kelĩ yĩsyawa nĩ ya mbee, kĩsese kyaku kĩnene kya Athiani FM nĩkĩamũie kwĩanĩsya wendi wa mbaĩ, twonane metho kwa metho na tũitilanga na maũseo. Nĩ ndambũka nene ya kĩsese kya Athiani FM.